Sou, da sprange mer direkt an de 26. Part hei eran, Här Haut. Verschiebung gen Wahnsinn. Also, ech, mein Deutsch und so ist ja nicht jetzt das die Let's Play Sprache hier, aber ich glaub, da haben sie was falsch gemacht, Nintendo. Verschiebungen Verschiebungen What? Ok. Do waren se wuel net fäerdeg gi mam Iwwersetzen. Ech weess et net. Mir ginn eis elo mol ukucken, wat se elo hei soen an der Verschiebungen. A mir spillen hei mat der Heldensplättling. Dat kann witzeg ginn. Fir iech, fir mech net. Also et steet och nach do Verschiebungen, ok. Ah. Interessant. Okay, ech weess, wat et hei scho rëm gëtt. Dat gëtt einfach sou eppes. Okay, dann passe mer elo schonn hei erëm direkt op. Net dat do schonn eng Schriftrolle vläit dran ass. Ah, do ass och nach e Krog gespawnt. Hallo. Mir kucken eis och dat elo am Detail ëmmer do déi Lächer un. Ech mengen, dat ass scho e bësse laggy, wann ech dat do esou nokucken. Alles kontrolléieren. Do wäerten d'Schriftrolle verstoppt sinn an alles aneschters giff kee Sënn maachen. A Splatoon 2. Okay, mir hunn dat mol markéiert, dat mir net déi ganz Zäit elo hei ronderëm stinn. Ne? Da hu mer och nach eppes vergiess. Nee, de sou mécht een eben den Blind Let's Play. Et kuckt een alles am Detail sech eng Kéier un. A wat fënnt een? Ëmmer kleng Billercher. Sou, deen hu mer dann och. Mhm. Dat wär nämlech sauer, wann se esou eng Dingens gemaach hätte, gell? Dat wär net souguer sauer, mee och cool. Voilà, mir hunn se dann all gekuckt. Esou markéiert ee sech dat. Kompetitiven E-Sport am Let's Play gëtt et och. Ween hätt dat geduecht? Hust, hust, hust. Okay, mir fannen dann hei einfach mol e Schlëssel. Okay, gëtt elo eng Kéier... Ah jo, et gëtt eng Iwwerraschung. Ech hu mer scho bal esou eppes geduecht. Bon, mir maachen d'Iwwerraschung och. Andeems si do mol scho fort sinn. So, mir bleiwen mol hei stoen. Mir loossen e bësse rëm spammen. Also se gesi schlëmm aus, mee der gesitt elo hei, dee brauch einfach eng Verschnaufpaus erëm an dann ass dat gedoen, ne? Bon, ech denke elo, dat Nintendo net sou trollméisseg ass. Hallo op enke d'Schriftroll eis presentéiert. Nee, komm, mir si mol eng Kéier optimistesch an net realistesch. Mir ginn dat elo viru kucken. An hei interessant. Okay, it's raining Mahumi. Kucken awer natierlech och hei alles ronderëm. Voilà. Net dat hei awer nach eng Kéier eppes verstoppt wier, ne? Dir wësst wéi Nintendo mat eis ëmmer ass. Ganz, ganz fies. Ah, Jesus Christ. Sou blöd dat do. Okay, et ass erëm alles do wou et war, dat heescht mir hunn näischt verluer. Brauche kee Rundgang ze maachen. Just vläit hei opzepassen. Oh shit, déi geet. Wat ass dat do? Geet dat? Geet. Hm, wat zum Däiwel? Hunn se sech eppes gutt iwwerluecht? Dat heescht einfach Placken, déi déi mech schonn zum zum Zerstéier bréngen. Elo weess ech och wisou ech erofgefall sinn, okay. Hei misst ech jo geschützt awer sinn. So, da kriss du déi mol. Ech kuck mer d'Saach gär nach un hei. Voilà, se gi futti an du gees hallef sou futti. Also mir sichen eis elo eng gutt Plaz fir eriwwer ze goen. Voilà, dat ass zwar cool gemaach. Gëtt mer awer Suerge fir d'Schriftroll erëm, wann ech éierlech sinn. Gott, huet se mech elo grad geckeg gemaach, déi lescht Bull do. Also dat geet da sou de ganz Zäit an engem gewësse Rhythmus virun. Okay. Och erëm hei, et mierkt een also, dat Nintendo gutt Usëtz huet, Usätz huet. An et huet alt erëm villes. So. Kand muss nach sprange kënne vläit, dat war fir de Problem würde ich soen. Ah, do ass elo nach ee gespawnt, cool. Gech elo Sesam öffne dich oder wéi? Cool. An do war eppes Cooles op. Also ech kucken mer dat hei elo eng Kéier gär un. Net dat do awer elo sou eng sauer Schriftroll awer nach kéim. Deen do interesséiert mech net, wësst der dat? Deen ass esou... Deen huet ech scho sou oft gesinn, deen ass net méi interessant. Alles wat ech elo soe wäert, wäert mer am... Kucken awer eng Kéier hei. Do ass näischt. Do ass och sécherlech näischt. Nee. So, mir kucke mol eppes elo ze maachen. Voilà, déi schlëmmsten hu mer scho wech. Lo maache mer dat richteg kompetitiv. Mir verstoppen eis, wéi an engem Sniper-Game et soll sinn. A mir maachen se fäerdeg. Voilà, und du muss eng Etage op, géif ech soen. Voilà, dat war et. Hei eng Kéier och kontrolléieren. Ech denken, soss ass do keng Schriftroll. Also, Sesam, öffne dich. Et wär elo natierlech erëm geil gewiescht, wa se eppes agebaut hätte wéi voilà, eng Schutzweste. Dat ass cool. Dat heescht, wat ass dat do elo? Okay. Déi Placken si komesch, däerf een dat soen? Déi stapele sech iergdi sou do dranner. A wann ech an der Mëtt stinn, misst jo alles ok sinn. Voilà, ech mengen dat do war elo déi Challenge. Kucken zwar nach eng Kéier mol d'Situatioun un. Mee ech mengen och do nix mat Schriftrolle. So, wann ech mech hei eropstellen, kéint ech déi och eng Kéier do en Tour dréine ginn. Do komm ech net erop, ne? Okay, do muss ech eng Kéier esou elo goen. Dat war Weltklasse. Just de Buttek geet nach virun. Ach du heilige Scheisse. Du misst elo da futti goen. Wär jo schéi wann s du giss futti goen, ne? Hei misst ech safe sinn, ne? Ja, do si mer mol eng Kéier safe, eng Kéier verschnaufen. Ja, just mal hei eng Kéier kucken. So, okay. An do? Do war näischt, hoffen ech emol. Ech kucken zwar nach eng Kéier Stamp so ronderëm. Mir ginn einfach mol och mam Glawen, dat do näischt war. Oh, damn it. So, da kënne mer hei eng Kéier och verschnaufen. An och do. Ah, dat do war schlecht. Oh, shit. Also dee Level ass och erëm gutt gemaach, do op, do ass keng Diskussioun. Ah, ech Idiot. Ginn ech mech dann do nach raklaken? Also. Eemol eng Kéier erëm. So, deen ass fort. So, an du bass och fort. Da bleiwe wir mol eng Kéier hei dra erëm stoen. Fir do vläit eriwwer ze kommen, ne? Um ofzewaarden, wat do hannert eis wäert stoen. D'Spill schéngt wahrscheinlech gären ze wëllen, awer dat do och zwaff elo. Voilà, fir do de Fësch ze kréien. Gutt. Wisou net? Wisou net, Nintendo? So, en Checkpoint erreecht. Oh. Interessant. Geht zusammen, die Dinge zu futti, mehr gleefst du nicht. Und hei. Komm schon lo dohinner. Da muss ich mal den ganzen Wee hei verschauen. Oh mein Gott, das ist ja geil. So, du mal futti erëm maachen. Okay. Déi ich mir ëmmer Hindernisse elo. Fir do erop ze kommen. An dann hu mer d'Schriftroll tatsächlech net fonnt. Vläit kënnt se, na, déi kënnt net méi, meng ech. Da gëtt dat och nach sou eng Saach hei, aha. Da muss ech waarde bis se zréck ass, ne? Do ware mer nach guer net. Oder? Wou geet déi? Oh mäi Gott. Muss ech elo wierklech waarde bis déi zréck... Oh, wow. Moment, mir war jo... Am Fong kënne mer eis ëmbrénge loossen, mir war jo schonn méi wäit erop komm. Jo. Alles anescht ass ja komplett, komplette Blödsinn. Lo erëm waarde bis se hei erop kënnt, ne? Do war dach, do ware mer. Wat zielen ech da fir Blödsinn? Mir kucke mer eng Kéier de Level e bëssen am Detail un. Do kënnt eng Passage. Déi huet et a sech. Ja, dee Wiessel ze maachen. Holy shit. Dat war schon e bëssen ze wäit. Also mol erëm ofwaarden. So, okay. Die Passage ass einfach ekleg. Déi ass esou eekleg, dat mer packen. Mir hunn d'Schriftroll net fonnt. Dat heescht, déi gëtt elo ugehaang. Gudde Level. Mee wou zum Däiwel ass déi Schriftroll gewiescht? Mir kucken eis elo un. Ech wäert elo Kadere maachen. Ech mengen, mir hunn och elo 15 Minutte erëm gemaach. Dat heescht, kënnt nach d'Schriftroll an déi gëtt dann eng Kéier virgelies. A fir de Rescht gesi mer eis dann am Level 26 erëm. Allez, maacht gutt. Bis dann. Ciao, ciao. Uff, also holy shit, all Respekt Nintendo fir déi Schrëftroll. Ech hu se elo mol wierklech elo de ganz Zäit probéiert a gesicht an ech hu verzweifelt wierklech gesicht, well se war jo wierklech elo zum Schluss awer nach do. Do muss ee genau hikucken. Mir hunn nach e Coupon krut, deen hunn ech iech och eng Kéier elo agewisen. A mir kucken eis d'Schriftroll natierlech nach eng Kéier vun haut un. Léift Oli, léift Limonis, Stopp! Si mat der Nummer 3 ënnerwee, ka méi spéit ginn. Stopp! D'Iesse steet am am Frigo. Stopp! Also do mierkt een dann, dat dat de Captain Kutelfisch, mengen ech, ass, deen an der Vakanz ass mat der Nummer 3. Dat hu mir jo an der Story eng Kéier erausfonnt. Gutt, dat war et dann. Also eng ganz gutt Schriftroll, déi ganz, ganz gutt verstoppt war. Bis nächst Kéier dann. Ciao, ciao.